Pajatu bungwe la Eskom lakhale kudandala kwa kanthawi nkhani yokhuzana ndi asizina mtole ameneno amakhala akuba makhebo a mtundu wa kopa komanso aluminium kuphatikiza pamenepo zipangizo zosiyanasiyana za bungwe limene la Eskom ena amapeza zoti mpaka nakuchita kutsitsa transformer chane kuba ibamo zina ndi zina mafuta ndi zina zotero ku asiyatu a bungwe la Eskom manja ali nkhosi nawo posatira zimenezi wina wake zamuonekeratu ku Lilongwe pamene amafuna kukhulula kebo imeneyo imakhala ndi kopa komano unfortunately kebo imeneyo inali zonena kuti iyenda pansi komanso inali ndi moto wa magesi ndi shokoto inamugwira kumuonesa mbonaonatu kumeneko kumusiya ali thapsa ndekuti nsana wasobokiratu kuchita kukhala ngati kuti anamuthira madzi a moto ilitu nyesi ya magesi imeneyo tate ntioneko kafuteji kamene kenako tipitireni nkhaniyi ndi cholinga choti tithe kuyitsata bwinobwino. Kwabo hiyo anthu boona amona ngati simakopa zija zinayikidwa ndi ateni pakati ya sauti pamene wawo kuti anathapa iwo amona ngati kutonekidwa ndi ateni chabwino taona komanso tamva amene akubuwulira mkulu ameneyi zikuonesa kuti ali mulu woopsa kwambiri enabe nkumazadabwa kuti incident imene yachitika kuti ndithu makosana nkhani ndionena kuti tikakumbukira bwinobwino kunali kampani imene inkamanga bridge ya palilongwe kampani imeneyo ndikuti inali ya majapanese ndipo anali ndi kampu pafupi ndi power station ya Eskom komanso ndikuti ndi pafupi ndi pali Lilongwe bridge kwinako ndikuti ndi pamene pali building yakale ya DC a Lilongwe ndeno pa kampu imeneyi ma Japanese amenewo anayikapo genset imeneyo imapanga supply magesi around kumenekoko ku kampu yawo kumene amasunga ma equipments ndi zina zotero ndezikuona kuti anayika ma underground cable amene amapanga supply magesi around pamene popo kutapato kuchoka mu genset imeneyo ndiyeno pamene amamaliza contract imeneyo ndikuti anachosa zinthu zawo pa kampu imeneyo komano sanathe kuchosa makebo ena pansi pamene anadusapo ndi anyamata mu Lilongwe kumakhala kuthamangira kumene kukafukula makebo ndikuti amapeza zola kukhulula waya kuchosa mokopa ndi zina zotero basi akatereyo njo ndikuti amakathira nsika nali ndithu routine mpaka anapeza kuti amaliza makebo onse pamene anadusa pasi panepo ndi mkulu ameneyi ndikuti anasizina mtole kaya maganizira ngati kuti makebo ake ndi amene anasala pansipo amene anasiyidwa ndi makosana amene amagwira ntchito yomanga bridge imene macontract amene sizunzika bwinobwino komano zikuoneka kuti anayamba kufukula cable osadziwa kuti cable imeneyo ndikuti ndi imene pala moto wa magesi kuperesa ndikuti the other side ndi atagwira cable imeneyo zikuoneka kuti shoko inamukutumula osati masewera monga amene taonera wapyera kunsanako paja moto wa magesi ndikuti somachita zachibwana andiso line imeneyo titha kuona footage imeneyo ndikuti inali high voltage pamenenso wachitika mwayi kuti ndithu ali ndi moyo otherwise anakatha kupeza kuti waferato pomwepo osatirato zimenezi pameneno amapezeka zonena kuti ali pamenepo kubuwula ndikuti kupempha magayizi amene amajambula footage imeneyo kuti amutenge mwina apite naye ku chipatala ndi cholinga choti akalandire thandizo lawo moyo kumeneko komano ngati angapulumuke ndikuti ali ndi mwayi chabe chifukwa akuoneka kuti munthu amene wavulala kopsa of course incident imene yachitika chigawo chakummawa ndikuti mwina analawira mmamawa kwambiri kumene amakachita zimenezi ali ndithu mbali amene kukolola zimene anafesa komano sitikudziwa zoti anthu samatha kutengerapo chisanzo potengeranso kuti nkhani ngati zimene zimakhala zikuchitika kupeza zoti anthu enake amakagwira zipangizo za Eskom ndikuti pamene paja kupeza zoti agwidwa shoko chani mapeto ake ndikuti amwalira tinaonapo ndithu zinachitika zinthu ngati zimezi munali mu December amene panali pa 4 December chaka chimene cha 2025 pamene mkulu wina wake amene amadziwika ndi dzina loti Madaliso Samson ankafunanso kumagwiragwira makebo a Eskom amene anali ndi high voltage nkhani yake ndikuti makhala yakopa yomweyo kunali chakuchichiri kumeneko kumene kunasachitikira accident imeneyo anapeza zoti mkulu ameneyi shoko inamumbuza kopsa pamene amapeza zoti anthu kumutenga kupita naye ku chipatala cha Queen Elizabeth
kumene kujako sanakhalese anapeza kuti anamwalira. And apart from kudandaula kumene Escom imakhala kudandaula kuti ikuononga ndalama zambiri pa chaka nkhani zokhuzana ndi vandalism, komanso amakhala kupereka uthenga kuchenjezatu anthu kuti asamalimbane ndi makebwa awo amakhala ndi moto wamphamvu kwambiri oti kuchita soka umapeza kuti munthu waluza moyo. Komano anthu amasankha kusamvera uphungu umenewo ndi mchitidwe wononga katundu wa Escom umakolezeredwa kwambiri ndi ogula mascrap. Chifukwa tikutengeni mbuyo pang'ono panayi pa 18 February chaka chimenechi cha 2026 ku Blantyre kumweko ndauti apolisi anamanga amwenye awiri enake omwe mayina awo anali Sahibu Kaloni komanso Kwalimba Saindi. Amwenye amenewo anapeza ndekuti ndikopa kuphatikiza pamenepo ndekuti ni nkhata za aluminium waya ndekuti zinthu zimenezonso amakhala zonada kupanga mascrap kuyika ndekuti mu container kumatulusa kumweko kunja zimene bungwe la Escom limakhala likudandaula. Kuphatikiza pamenepo palinso ena oduka mitu amapeza zoti akuchita kucheka mapolo kugwesa ndithudi. Tikasatira bwinobwinonso mbuyomo ndekuti mkulu wina wake amene zina lake anali Focus Billiard anamangidwanso ndi apolisi ku Blantyre kumweko chaku Sunnyside uko ankadula mapolo a Escom pogwisa ntchitonso kwinako ndekuti chikwanje. Ena ndamene amapeza zoti akukwera pa transformer ndekuti kusisa transformer kubayibamo zina ndi zina kaya ndekuti oil kaya ndekuti zimakopazo ndi zina zotero. Komano nthawi zambiri amene amakhala kusisa ma transformer amakhala zona kuti akuzindikira bwinobwino nkhani yokhuzana ndi ma transformer. Ena amakhala zoti mwina anagwirapo ganyo kumene ku Escom ndi ma contractor anatha basi amapeza zoti alowana umbava kuyamba kuba katundu wa Escom amene zomweno zimakhala zikubwezeretsa chitukuko cha dziko mbuyo chifukwa ndalama zimene Escom amakhala kuluza pa chaka ndi ndalama zambiri kwa basi tikatengerano ndi data imene amafotokoza Escom kuti pafupifupi chaka china chilichonse amaononga ndalama zosachepera 3 biliyoni malawi kwacha ndi zimene bungwe limene la Escom limakhala likuononga pa chaka china chilichonse. Nkhani yake yokhuzana ndi vandalism sokhawonso a Escom amene amamva kuwawa nkhani yokhuzana ndi vandalism tingoyerekeza kuti community yomwe timakhala ena ake abwera sizinatole asisa transformer aononga china chilichonse kumeneko anthu timapeza zoti takhala mundima mwinanso kwa nthawi tikudikira kuti bungwe limene la Escom lisakesake ma resources kandi kuti akapezenso transformer ina zimatha kutenga nthawi yayitali. Pamapeto pake ndi pamene amabwera kuzabwezeresanso transformer imeneyo. So ngati community tizikhalanso vigilant kuonesesa kuti pasapezeke asizinatole ngati amenewa akupanga tempa ndekuti katundu wa Escom zimene kupatula Escom imakhala ikuluza ndalama komanso ife ngati community timakhala tili affected mwa njira ina yake. So zimene zamaonekera mkulu amene ilikhale phunziro kuti ena ake akamatalika zala kumakagwira katundu wa Escom zotsatira zake atha kumana ndi ngati zimenezi. Nkutheka mwini maganizo pa nkhani imeneyi pamene tikuyankhula zona kuti sizinatole amene amafuna kuseweresa makebo a Escom zamaonekera ku Lilongwe after shoko itamulanga kumeneko. Ngati maganizo amene alipo mutha kufotokoza comment section koma malemekezanso maganizo anzathu. Saiwale panga like video imeneyi komanso panga subscribe channel chimene cha Fox Malawi News 18 nkhani zambiri zikamachitika ndi kufikirani mosavuta.